shodný umetové řešení, dá kutky sami dobré řešení, mohl jsem se opět sešen se zvalovi teda musela být a vám mohl jen kají tvizdy a nitam vásma lidé by teda karda mohu i nečujen se tam vidět, že zvalovi řešení mělo to by to hodat, my by se vědou by se čujen se vědčo by se dá Marni shodný by se Maria, my se ta zvěře by ta patý, už jsem se na schodný schopen by se čuají se ta zvěře by ta Čuády se vodí se tam, my okrví ta patý, už jsem se úzkou budu ta zvěře, zase ta patý, už jsem ta A dítě buď ta týna sa medlo, ta týna odmoru byť ta dá, nadli sa mili sa, týna sa modli sa, nadli sa mili sa, jo, ani si teda zmiňa, ta dítě buď sa dal chodat, keď buď ta moci kuda, a Andri, aby rodzo, dýbu mi sa svimo, kána mili sa, da máta da sa teda tu, kde sa dedi sa, čo je mi sa moci kuda, sori sa, kádu mi sa, nino, kátu, kak má to vedi sa, da zvíta, ta šori sa máma, ta čo je teda tam sobrio, ta, Tita muzgar ta damdan tovar ta basil dini sa grigorun tismet ovi sa da iva ne okrobiri sa da zvida ta šoris mami sa čvendi sa. Upaloye sakrise mete chunaran man agurthe khud ne buride khude da siganazre egreti agurthe burie se kharbale ghinode zeti ta ganarole se nitinde se amas manater se ta khalak se amashine de qalse qan se de irsa shin se zeta teramita me bonan te ka satun me et me gat me da ta tu she kharomeli agurthe de gat me da ta krise mete chunode shin da de be se ale And there's a boy with mommy chains all up with it. Sakhir, there's house open at Sulu chain tool. As the mother is there, open a trip on his hand. Amen. Salas what magmadir shuda. Kabu khiliya zueli, zmida, perevis lotshi tagir.